Ey malɛ bia kä mal kä Nuer TV. This is Cheng Nyak. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ rɛy wec kä South Sudan. Jɔwädan banɛ kui̱n piny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛn tuɔɔk ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ti ko̱r ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Mɛn bi kɔn kulɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ dee cɛn cual kɛ dee Uganda. Dee Uganda ca jɛ lat ɛn ɣöö ca dee in ti cuɔp kɛ ki̱n rɛw ca kɛ la̱th lät. Dee ni ti ki̱n rɛw tɔ̱ ca kɛ ja̱k rɛy wec kä Uganda, ca kɛ ja̱k rɛy wec kä Juba. Ɛn täämɛ wa tekɛ rɛy wec kä Juba kiɛ tekɛ dee duɔ̱k wec kä Juba. Kä ram min dan in naŋ kɛ rɛy wec kä Juba wa Bol Mel. Jɔw mɛ dɛrɛ wek kɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛn ɣöö ɛn täämɛ Bol Mel tëëkɛ mi lätdɛ. Kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋu mi kua dec kua jɛ deploy kɛ jɛ mɔ dec Uganda. Mɛn bia ŋa̱c bɔni dec ɛmɛ jɛn dec rɛwdɛ ni mëë dan i̱ ca dec ɛ nhiam i̱ ca jɛ naŋ rɛy wec. Wa ca dec mi ji̱ di̱t dɔ̱diɛn ca nyɔk mi naŋ kɛ jɛ rɛy wec ɛ nyɔk. Nɛ mɛni cärɛ kɛ mi dɔ̱ŋ ala Bol Mel diɛ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ ka̱m kuäär. So go̱r jɛn ɣöö ba jɛ wä gaŋ ni tin kɔn ti la ji̱ Uganda. Jɔw mɛ dɛr gua̱n ɣöö dee yɛn a liŋ ɛn bia te mal.